Hanya di ini kopi. Mo patu. Iman. Iman. Wih. Ya. Iman ini. Iman. Ya. Mari dulu, tong mo suruh ngana. Kiapa, Papa? Beuh, orang lagi ba WhatsApp ini, pe rame skali grup. Beuh. Tetau barang kalo saki napa, Pol? Cepe kamari dulu, mo suruh. Eh, cepat tadi pa banting-banting HP itu, eh. Eh, iyo, iyo, napa song kamari? Song kamari kasar. Eh, Papa leng khotbah kang suka. Badiri situ dulu. Eh, Man, ya. Papa mo suruh ngana pigi di mana itu depe nama? Indomie, Indomie apa? Alfamart. Indomaret. Alfamart, Alfamart. Di papa mo suruh bili kamari popok ngana, popok ukuran L. Hah? Iyo, iyo. Ngana pe ade itu kuat bakincing. Oh, napa doi? Oh. Inga-inga poli popok ukuran L. Iyo, oi. Iyo, iyo, mau mata di HP terus. Popok keren. Masuk ke orang. Bapak Intan. Ini, Bu, yang supply drink ini. Oh iyo, bagini ini stand papa maksudin. Oke. Oke. Siapa ini? Ih, itu orang bawa WhatsApp PP. Tidak ada. Jalan di situ, Kak? Tidak ada. Datanya ada. Ada bawa KTP? Berapa tadi bilang kan? 235. Oh iya. Oh, ini udah kemarin. Ya, Pak. Eh, Bu. Di sini kan Papa mbak lanjut bermain bola. Bayar di sini. Kasih. Ya. Papa, Papa, kan ke orang tua. Masa me patio dulu lah, ho. Oh, ini Papa. Saya bili kamari di Indomaret, buat tidak ada. Bos, so saya bili di ini, pada pe sepupu. Sepupu apa? Sepupu Indomaret. Apa itu? Ah, Alfamart. Oh, Alfamart. Iya. Iya, penting ada. Nggak, tidak dengar bae-bae yang apa itu Papa bilang? Papa suruh bili Pocari. Aduh. Ini Papa ini mo suruh bili popok, bukan Pocari. Bagaimana saya dapa dengar Pocari? Ya itu ngana cuma bareng main HP terus, mata di HP. Ish. Bagaimana Papa Ol yang bilang kamar kuat? Ada bilang ini talinga atau apa ngana punya ini? Sabe ngauti. Weh, berarti Papa bikin apa ini ini? Weh. Duh.